Sayang da su dmiyah Sofong hini kida o, niqan ka psliyan ta kana alang hini sayang, hatay sa muda ana manu pqrasan sa siida o, adi prngagan siida o, kika ida ta niqan psliyan hini kana ni no. Ni dmpyug gaya Sofong hini sayang gisu rmngaw mataw ida smakan 5 jiyax sa siida ga, ni yasa ksukan daha ta saw nniqan hini sayang o dhuq rudan jiyax ga. Bukuy do ida bi nsgan qpahan quri Sofong dana ka muda mklawa da, ni niqan ka alang ka Sofong hini sayang uri o gisu rmngaw. Hmuya ho, poda ta naq alang muda prngaw, ni huda smduy, sriyux mduy kana ka psliyan uda hini sa aji duwa, aji saw qita taxa na qpuring dmayaw ka ga mduy saw nii uda. Ni tay msupu ta mklawa ni, tay saw niqan ka gaya ta qmlahang ni mduy saw nii uda psliyan kana, kika sun da 活動中心 ga. 這個空間，大家各位覺得是不是應該還是要交由順盟社區發展協會來做管理？如果你認同的話，請你舉手。 Sayang do su dmiyah nsgan Sofong hini kida ha, qpahan nsgan Sofong hini o, niqan ka psliyan ta prngagan uda hini sayang o, ni ngalun nanaq nsgan qpahan ta msa. Yasa uda hini sayang lala balay ka kingal saw qpuring uda hini o, dka dhiya nanaq ka gisu mduy, mani ki do 5 idas 20 mngari jiyax siida do, ni gisu poda prngaw ni nsgan qpahan ka ngalun dha ka saw nii uda ni poda gaya huya sa mklawa duri ha. 我就是希望能夠鄉公所能夠在本週能夠盡快召開一個公開的協調會。那第二個部分就是希望鄉公所能夠向我們說明一下，到底是收回的原因，收回這個活動中心的原因是什麼，然後是不是有辦法建立一個共管的機制。 Nasi balay nsgan ka muda saw nii mklawa uri do na bi tnpusu alang ka laman dmuy gisu smiyuk kari ka bukung nsgan. 因為收回管理，同樣的，日托站、家政班，所有的這個團體都可以共同使用，這樣才可以達到公平公正的這個機制。只要時間不衝突的話，我們歡迎，甚至於不分種族啊，大家一起共用。 Psliyan prngagan uda Sofong hini sayang o ni nsgan qpahan ka muda saw nii mklawa da, ni ida niqan ka uda daha ni msupu ta mklawa msa, ni tnpusu alang hini sayang uri, aji do quri Tapang hini sayang uri o, gisu pprngaw nsgan bukung hini sayang, nhari ta pprngaw ni hiya ta huya sa ka uda hici o, kika mha paw bbrihan. Hmjil kari Miming Karaw.